conseguí entrar. Yo vengo, recientemente vengo del teatro y del mundo de la interpretación y de la televisión, pero desde bien pequeñito, desde los 15, 16 años que toco la guitarra y he tocado desde los 18 a los 20 años estuve tocando en bandas sobre todo de blues, más rockeras de lo que estoy haciendo ahora, y dejé bastante de lado el instrumento. Y pues porque me puse a trabajar, lo que pasa, como que te pones a hacer otras cosas, pero siempre ha quedado ahí, ¿no? Y iba haciendo canciones, hará cosa de un par de años que decidí empezar a escribir, y la verdad que fue un momento bastante, fue un giro bastante grande, porque se ve que esos años que venía sin tocar tenía como muchas cosas acumuladas, y empecé a grabar en un pequeño formato, es decir, cosas sencillas, canciones de influencias que me gustan a mí, ¿no? Pues estándares de blues, empecé haciendo versiones y luego me lancé. Buffalo 67 es una canción que habla de una pareja que tiene relación con la película de Vincent Gallo, que es Buffalo 66, que es una peli que, bueno, habla de una relación de dos personas bastante diferentes, de mundos diferentes, y parece como una relación imposible, pero que creo recordar que al final de la peli estas dos personas acaban siendo uña y carne, ¿no? A partir de algunos diálogos que salen en la película, del guión de la película, me inventé un poco pues una futurible relación con un punto marginal, ¿no? Que tiene, bueno, que rodea toda la película, y cómo estos dos personajes cómo seguirían enamorados en una segunda parte, ¿no? En lugar de traducirlo a lo mejor en imágenes, pues yo lo intenté traducir en música. ¡Pies quietos! ¡Y acción! Thank you.
Share.